Waangalizi watukufu wahe Chaîne Libre des Comores, waangalizi watukufu mrihundrao harumwa ye dunia kamili, mridungao ye makati yanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Usiku wa leo nuritsauza rifanye mpango mahsus au mahadisi mahsus baina yahatru si watrangazadji wahe Chaîne Libre des Comores. Ko yadjo hamba leo, rihundra we fursa ndasi ne mwananyasi Papa ikao ye mengoni ne masampanga wahe Chaîne Libre wakao djihundra haku haku harumwa ye daula ya Farantsa. Hatsauza hatamani makati yanu yasihe mbapvi hunu masiwani, ili ridje rikentsi pvadzima, rihadisi mbapvi, ili ridunge hawa ya siasa ikao ngevumiyao ye ntsi yahatru ye makati yanu. Mwananyasi Hahandani, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hama ndeheli ikao nyi uridjua, ngarihadisiyo pvadzima ndasi na Ahmed Ibrahim harumwa ze nyido zinu, ne mwananyasi Papa, harumwa utaalamu wahe technique ne ze swauti zingarwa ne mwananyasi Ahmed Ismaila ikao ye mengoni ne masampanga wahe Chaîne Libre pvanu hunu masiwani. Riwono aula leo, ridje rikentsi pvanu, rifanye wana analyse na tabhith, holiho nde hawa ya siasa ivumiyao ye makati yanu. Bayi kwa ngasina ntsihundra rangu warwariye arudhu ya Komori, sha ho mahala wakaya, ngawe hama huka hunu, maana kapvatsi zidjiriyo pvo ntsi dju, watsuka uziona, watsuka uziona papa. Eba mndru adjo hamba pvanu ngasi harumwa période ya campagne. Pvezo wa matso wahaho heli wonao ze ndrongoo ziliyo harumwa ye ntsi. Marahaba, mwanama Ahmed Ibrahim. Watukufu, watukufu, assalamu alaikum. Ma nde namna mwananyasi Ahmed Ibrahim yaonesa pvanu, rifanya kusudi ye makati yanu, ridje rionese mbapvi, owandru woko wodunga ye Chaîne Libre des Comores, ye hawa ya siasa iliyo harumwa ye ntsi inu, heli yokaya rizamba wakati mwindji, ukaya rimnikani miadi, ukaya ngaridjo sana rikome, ridunge ze habari zahe hawa ya siasa iliyo harumwa ye ntsi inu, rimoneseni ha ufaswaha ila namna nde ntsihuzi. Yaani, quel que soit izo wanadamu wadjo hamba, au ye namna mndru adjo helewe hela ndzao, sha sisi ngaridjo sana rikomeza kweli, rizambe hali rizelewao, isi la mndru yakubali au yake kubali. Donc, Hahandani, ndo ukaya ngaridjo monesani ukaya entsi, hama nde namna pvoko ngamdjuwao, ukaya mhuu wa daula Azali Assoumani hahabili voti ziliyo le 14 janvier. Donc, ze campagne zibulwa randzi le 17 décembre. Donc, aho, isi ngasina ntsu ndraru randzi ze campagne zibulwa. Sha mndru yendo angalia, mndru yendo angalia ye hawa iliyo, mndru katsuona hama ngasi harumwa campagne. Parce que rienshi campagne zindji, ontsi djuwa za député za. Donc, harumwa emidji, pvoka fidjo, mwono, hena mdji, ha namna raenshi ze campagne, hena mdji, pvo bubulwa bureau yahe makandida. Donc, mndru yendo angalia, ritsizungulia, baki harumwa Ngazidja, hunu riliyo, harumwa midji mindji rindjiya, kapvatsi mdji wabuwa bureau ya kandida. Donc, mndru katsuelewa ye campagne, mndru katsuelewa, ali, mndru katsuelewa ukaya pvanu kweli ngasi harumwa campagne, tukufu. Marahaba mendji, wangalizi, marahaba mendji, mwanama Papa. Eba zinu, ehele ze ndrongoo zinu zilo, eba inu kaitsudja hapvo yakaya leo. Shelengu ulo harumwa Komori, kapvatsi Mkomori ulo daba. Ba hata ye mapsychopathe, wala watsudjitarumu ha undro, ngwaelewao ye hawa eli iliyo harumwa ye ntsi, eba unu tsi uhara uliyo na wandru wa siasa wanu, ketsina janibu mahususu, watsodjo subuti ya ukana leo wadje mahala hama Mbeni, au wadje mahala hama pvanadju, au pvambiwa wasoutenir wabwe bureau. Eba pvanu, ho kweli zinu, tsi uhara ulo no wandru wanu, mana ho kweli ndizo wambao, amtsodjo amba le bavu lahe tsanda ya Hamamvu, eka hono fidjo pvahanu wala wandru walo harumwa hayasa. Nde hali. Sha kutsuona alama ya hata foto. Ambe se unu Moroni, ndo pvahanu mndru aonao baadhwi za mafoto. Tsamba ndo baadhwi za mafoto yakaziwao. Sho midjini hatru raha, mndru katsuona mfiya za siasa. Eba pvanu ho kweli e problème ilo pvanu inu problème ndri, hata hama nde heli wazamba, raona ze voti zapvira, hata leo mndru yaono hama pvanu kapvatsi ndrongoo Komori. Yaani, donc, owakomori mndru katsuona wandru walona huba, au wandru walona ambition ya ukaya ngapvo voti. Hata kutsuona foto, hama nde hali wazamba yi, sha pvo nde hali iyo hunu Moroni, wakati mndru ngondo pvahanu, hahundru foto la kazwamba pvahanu, he mhuu wa idaula Azali Assoumani, au parti Orange, au mimi, yao nde mafoto mayili nayaona, harumwa hunu Moroni, hunu Moroni randzi. Donc, nafikiri ukaya ngiyo muhimu ronese wandru warudungao, surtout wandru walo hule, watso ntsi dju pvanu, watso uyenshi ezidjiriyo, watso udjua, donc, riwaoneshe ukaya owakomori, ze voti zinu kwadjazihakilishiya. Donc, ibaki ye suala, pvoko wandru wadjuzisao, wandru wadjohenda wavoti, eka wanahenda, sha randzi juzi, ye kampanyi yabulwa, owakomori kwatsu yenshi harumwa kampanyi. Kwatsu yenshi harumwa kampanyi itsokayo. Upvenuzi wa matso waufanya. Sha ngaridjo ukomeya mbapvi holiho nde hawa iliyo harumwa yentsi, mwanama papa, eka rendo angalia, ngasina muda mshashi pvanu kabla ze kampanyi zedjabulwa kirasmi, rika uone miguguma yakaudiha harumwa ze dépôt yahe ze candidature. Yapvo ila déjà wakomori wao idjo kiri kashila ndesha watriya taradudi, eba pvanu hakika, e maesha wakomori washemezao, ya ukaya harumwa yentsi, ngapvo taabu. Ha? Eba, emiguguma rakauona ya ukana leo, mana riono, ngapvo wana wakomori wendji wangu harangula ya Farantsa ni wahadja pvanu, wandru wadja kula pvanu, wahadja pvanu watriye ze candidature, wandru wana twiku, wandru wadja pvanu ili wadje watriye ze candidature zahao, ili wadafi we drapeau ya Komori harumwa iho rendao, wandru wao baadhwi yahao wasunzusiwa, rikauona ze dhwana zakaudjiri. Sha, mengoni ne ze ndrongoo ikao wakomori djo kiri kezi wala mwaza ankili zao ya ukana pvanu, wandru wendao harumwa ze hele zinu, hama nde heli kwa uzamba makati, eba wanu, ukatsuenda yafikiriye ne fami mfano, mana riono. Karitsorenga mfano harumwa ye parti au pouvoir, wanu ikao leo, watriya candidature, hama nde CRC, wandru wao ngwaona zitswa zine, ikao zilala dongo, ikao eka hwamba Shabuhani ho Mwali, yo CRC. Eka hwamba Umara Mgomri, Ngazidja, yo CRC. Eka hwamba Sheihani, c'est l'enfant chouchou d'Azali, yo CRC. Rendo anda Ndzuwani tsena, ndo rahundra ancien directeur wahe aéroport international Prince Ibrahim, Yasser Ali Atsoumani, kaupvahe, halapvwa katsuna CRC. Eba ze ndrongoo zi, emiguguma yadiha wakati ze dépôt zahe ze candidature zile. Ne hawa uyo ivumiyao ikao leo ngaruonao, ngapvo wana wakomori wambao ngarendao. Djapvo yaka ngapvo wa militants woyo ka, karitsuhenda. Djapvo yaka ngapvo wanu walio au pouvoir wambao ukana na inya itsinye, ngapvo voti. Eba zinu tsi nde zatsongeze mwana mkomori leo, yahima ye roho. Yalona wo uhara ne taradudi yaho ukana, karino bwakidja urubwe biro midjini hatru. Eba kweli nutsi nde ya silence inu, ukamanga bien sûr, sha kapvatsi zakaudjiri Komori watsuka uziona, ehe, eba masuala hama ndanu mwanama papa, opvenuzi wa matso waho. Marahaba, raha nidja développer. D'accord. Ze parti zahe classe politique ya hunu Komori, ila namna zilio, sha mdjo hondjeze zamba pvizo wahamba yapvo, ukaya mengoni pvoko ngazishangazao wakomori, ilio ukaya uzidétailler yapvo, izo waona. Sha ngapvo ila namna, nda ila handani ndo mtolo wahe président wahe Cour suprême, Madame Harmia. Parce que wakati yakautolwa Harmia, wakati ila, emhuu wa daula Azali Assoumani nge candidat. Naam, naam, naam. Sha katsi, sha ka, ila, donc, pvala, e candidature ya Azali Assoumani ike ikubaliwa. Donc, officiellement, haka candidat. Donc, iyo nde mana pvoko, le suala ilo lishangaza wakomori. Na tsena lishangaza wakomori, parce que wandru kwadjelewa, ukaya Azali Assoumani hakubaliwa, ukaya nge candidat, donc, nge candidat officiel, halafu idja 72 heures après, zisa zipviri, hadja harenge décision, hatowa ye mhuu wahe Cour suprême. Donc, ila kedjadunga sharia. Donc, iyo tsena ishangaza wakomori. Ngapvo iza pvili tsena, zashangaza wakomori tsena. Nda ila ukaya, emhuu wa daula, e sharia sha Komori, shamba ika ulazimu, yende congé, eka, hakadjenda congé. Donc, iyo tsena ishangaza wayi. Donc, izo ndrongoo izo zo mbili, izo ngaziumbisao izo wahamba yapvo, ukaya iyo ngiyo mengoni mwe shashangaza owakomori, wandru walindeyao. Eba pvanu ngapvo surprise idjo kaudjiri harumwa entsi inu. Eba pvanu kwe, na wanu ngwaonao. Naam, naam. Ye sura ya randzi le 17 septembre, campagne ya bulwa hata hapva, pvatso sura za campagne, pvatso sura za voti. Bon, donc, iyo ndrongoo, iyo tsikahandza nendjeze mbapvi, yala mashangazo yaliyo harumwa entsi, kuhusu wakomori. Donc, apvaha ngaridjo hudja, ila namna owakomori wawanyisiha, parce que wakomori wawanyisiha, ngapvo Ye Front Commun yatsanganya madhwamana wendji halisi, ro walo Farantsa, ro walo hunu Komori, na ushindani wa wazi, watsanganyiha tsena, na Abdallah Abdou Hassane, président wahe Shababi Mkombozi. Mkombozi. Donc, wandru wao, ejanibu iyo, iyo ngambao ukaya, haki, ngwambao Wakomori ukaya, Wakomori ritsende harumwa ze voti zinu, ba ze voti zinu kazitsi za haki. Ngapvo ejanibu tsena yahe makandida watsanu, waretenewa. Waono uka kapvatsi shawiri sha uwana ne mhuu wa daula, katsundo henda rashindane naye harumwa ze voti zinu. Donc, waretene makandida watsanu. Donc, ngapvo ejanibu iyo tsena. Amon. Donc, halafu, iyo nde maana pvoko ngaruzisa, halafu ejanibu ya raru, le régime. Le régime, walo ne kandida wa mila, e mhuu wa daula, Azali Assoumani. Donc, apvo zijanibu izo zo ndraru, heni janibu yapvo, ngwarongozao Wakomori. Donc, e Wakomori mndru endo angalie hawa iliyo apvaha. E Wakomori zijanibu izo zo ndraru. E wandru hili ndo waweshiliyao. Ahmed Ibrahim. Naam, naam, naam. Marahaba mendji, mwananyasi papa, marahaba mendji wangalizi watukufu. Ngarishukuriyao holiho nda zila analyse mzifanyao harumwa ye hawa ya siasa ivumiyao yentsi e makati yanu. Sha izo ridjo hamba ndo ukana, hakika kweli, izo zidjo dwa humkinisheke, zitriye taraddud hosoni mwa Wakomori. Mana huzamba ndo yapvo, harumwa mipango mindji ikao sisi rifanya, na djunduo djindji ikao sisi rilifanya, harumwa ye upande wahe congé yahe mhuu wahe daula ikao, wanu ma opposants wakubali wendao harumwa ze voti wazikabili washemeza hakuu, sisi rende mwendo makati riundu wa harumwa e charte yahe Union Africaine, ye article 13 yahe charte inu, ionesa ya ukana, harumwa phrase ndzima. Ikao article, e charte iyo, article itso bala phrase ndzima, ionesa ya ukana wakati e rais wendese Union Africaine udjoka na empêchement, au udjoka handza yarenge congé, ze dhwamana yalo nizo ngazidjo hasurewa ne vice-président wahe Union Africaine. Ani zila dhwamana yaka nizo selon e charte shendesao Union Africaine, harumwa e article 13 ionesa izo ya ukana, eka leo rais we ngena empêchement. Empêchement nda yinu. Nda yinu, we. Au leo harenge congé, nizo wizo, ze dhwamana yaka nizo, selon la charte de l'Union Africaine, ngazidjo rengwa ni vice-président wahahe. Sha, ngarishileo hama nda apvaha ye SGG wahe ezi yendesao ye sirikali inu, ya sirikali ya Azali inu, hafanya dépôt ya requête à la Cour suprême, hau demande watsi nika Azali congé. Ndrongoo ikao makandida washemeza ndrongoo ikao ngazendao à l'encontre ne sharia sha. Parce que eka leo, papa ngawe na dhwamana za urais, au ngawe na dhwamana za udirecteur, au za uwaziri, ngwandzo ndi harumwa ze hele zinu ya obligé. Izo mengoni neza tsongeza leo djo uzamba ya ukana, zitriya taraddud na umavu amini harumwa ze voti zinu, du côté ya wanu wamba kwa wendao, le janibu la pvili lahe ma opposants wendao harumwa ze voti. Ko yadjo hamba, wala wamba kapvatsi voti. Apvo mndru adjo djahelewa ya ukana, oliho nde heli ye débat riendesao pvanu ya ukana, izo mengoni sha tsongeza leo, ye Mkomori, yarwa yahima dje masera panda. Ya ukana leo ho kweli, eba leo mwana Mkomori ngudjo subuti, yambe ngondo yabuwe biro ya voti ho mdjini hawo. Eba leo holiho, nda ila umavu aminifu ilo no wana wa Komori, bayi kwa huno imajani, imarengo ya iyo marabu. Ana mdjo unika mfano, notsuka na ngarantisipe we débat. Djana, ye wandru wa Azali waka Misiri, en juin. Tsiono wandru zatru wa CMM, CMM, ikao yo mengoni neze sheni nkuu zilo harumwa entsi inu zidingwa wapvaha, wandziha ukana harumwa e titre yahao leo, plus de 7000 ya wandru wambwa warenge funvu yapvo. Kweli ndrabo. Chaîne Libre n'était pas là, bien sûr. Djapvo yakaya juzi, rika recouvre bundjilio lakaya Djomani Lambude lahe wanu mouvement Nalawe. Recouvre wadja ula Kadzani. Yapvo wandru wao bayi kwa hu ya voti, zi hama nde ze voti zapvira. Sha wandru wanu heni mndru ngutsamba dami. Dami. Bakisha, bien sûr. Ende mare ya mwiso. Sha ukweli, Wakomori watukufu. Sisi rienshio hunu masiwani. Hama nde heli mwana mapapa yazamba upvanu. Mndru kwatsuona ukweli ya ukana pvanu kweli. Apvo voti. Mana hata hapvaha, hauna mbeka Mbeni hono foto la kande tsuka uyontsi. Ulala Mbeni. Ndjaona tsilala. Kwa djuhamba pvanu dju, ndjaliona. Ndjaona foto. Na hizo ye makati. Voilà. Tsi la randzi Mbeni hata Moroni ripviri midji mindji. Voilà. Mwono, na pvo tsi leo randzi juzi na hadja ngamzunguliyo hakuyu. Harumwa emidji, he Ngazidja, na mndru katsuona mbapvi hanu, nda hunu Moroni, iyo naona mafoto mayili, tsiono le foto la mhuu wa daula Azali Assoumani, nane le foto la Kiki. Lo tsilono pvala rond-point ambassadeur. Voilà, donc, yayo nde mafoto mayili nayaona, sha, tsandza nesheleze ze ukaya, ngarisi wandru rahe shipoti, ntsi dju pvanu. Hena mdji wobulwa biro yahe makandida, surtout élection présidentielle. No leo, kapvatsi biro ya kandida yabulwa. Apvo, eze QG zilo hunu Moroni, hama nde namna onesa pvanu, kaya pvani djioni, ye QG yahe parti, mouvement Nalawe. Nalawe, ya Docteur Salim. D'accord. Donc, iyo ngebulwao pvanu djioni. Bon, sha, donc, iyo nde mbapvi za geste, sha, le ficho lilo harumwa emidji, nde hali wahamba, ya umadjeleo, ya mashuhuli. Yayo, ya hafilisha, wa Komori, ndo angalia sha ze voti, mungu ono hama, zi sasanyiwa. Donc, apvaha ibaki, hama nde namna pvoko wanu wambao ukaya, ze voti kazitsi za haki, waonesa ukaya, pvanu ze voti, zisa zirewa. Bon. Ila avance, ilo ne mhuu wa daula, itsongo, kapvatsi namna, yende djo hundra. Eka ramba avance, ili wandru welewe, nda ile ukaya, Azali Assoumani kadjarenga congé, katsi sawa na Mwinyi Baraka, katsi sawa na Kiki, katsi sawa ne makandida mndru adji, sha yeye ngena avance, mana rangu ngena avance, ngurumiyo le gari la sirikali, na no wananya, bari wono, ye conférence yakofanyiha Italie, riwono, e maministre wakaya pvo, e madirecteur wakaya pvo, e mi mndru habala le gari la sirikali lahahe, ndapvo e kampanyi bulo. Même ntsuku. Ndapvo e kampanyi bulo. Ouais, ouais. Donc, apvo iyo nde mana ridjipermeteo, rambe ye candidat wahe CRC, Azali Assoumani, nge en avance, nge beaucoup en avance. Hata ngamdjo hondjeza za saya, tsienshi juzi, kwa hata discours ya itowa yapvo tsirenge, ripvitsa harumwa Chaîne Libre des Comores, juzi wakaubuwe quartier général yahawo, hula Petit Coulé, en face du Gare du Nord. Même le président de la République, candidat aujourd'hui, hakaya pvo. Azali hakaya pvo, no, ye sécurité yahahe, ye GHP, wakaya pvo. Wakaya pvo. Yapvo mndru ngwelewa ya ukana izo mengoni na zila tsawo ye confiance, ne shwabaha. Sha ho wala wananya ikao ngwa militeo wende au ngwao makandida harumwa ze voti zinu, bayi kwa hunu bangu yahao mndru djakiti ngwambo ya ukana. Juzi tsika hula tsirenge tsimnika, zo hazamba, harumwa le bundjilio yalifanya, dzahani la tsidje, leo, tsina ukubali yarenge. Eba izo mwanama papa, izo tsi nde zatsongeza, usiku wa djana. Wahenda na ufanya convocation yahe makandida wo sita, bayi kwa hunu watsanu ndo wadjitekeleza. Mwinyi Baraka, bien sûr, nge Farantsa, sha hapve hawakala. Azali Assoumani, candidat aujourd'hui, wahe ze voti zinu, kadjakaya pvo, tsi ndaye tsi wakala. Eba izo tsi nde zatsongeza. E Collège des Sages wafanye convocation yahe makandida wanu djana, harumwa ye bureau yahawo idjuhundra hunu Moroni. Mimi raha nedjandjiya harumwa ye sujet yahe Collège des Sages, discuter izo wahamba djana, opvanu ze ndrongoo ziliyo, sha ngamdjo humbisa mbapvi, harumwa mirongo yo ilo na makandida, hama ndizo wahamba Kiki haonesa uka djana rikasi nao, rifanya djau leo karina ukiri, amoro, na wambe ukaya, si katsutsaha ndrongoo zindji, ngatsutsaha wa Komori, waranike uaminifu, na kawanika uaminifu, kapvatsi namna, itsodjo enda betisana. Afikiri ukaya ze discours izo zilo ne makandida wao, wa Komori kwatsuzelewa. Ye mana watsuzelewa endeni, ndo ukaya, ika wa Komori ngwandzao waone ze nvu zahe makandida, pvo ze sharia za rwarilwa. No, e makandida kwatsuonesa ze nvu zahao, leo, we sharia shamba, ika ladhimu mhuu wa daula, yende congé, no katsuhenda. Donc, e makandida wadaza kwatsuonesa ze nvu zahao. Donc, ok. E makandida ika ladhimu waonese ze nvu zahao, we président wahe Cour suprême yatolwa, no wakati yakatolwa, pvala Azali Assoumani nge candidat officiellement. Donc, candidat katsina droit ya urenga décision. Donc, e makandida wanu, ika ladhimu waonese ze nvu zahao, harumwa ze ndrongoo izo zo mbili, no makandida kwadjonesa mbano motsoka yontsi, sha wadaza, ndizo, karendo harumwa ze voti. Naam. E pvanu kwatsukudjonesa ze voti, eka ze voti zirewa, na pvo ngwaonao wa Komori, uka ze ndrongoo izo, ngaziwashangazao, na tsina ngaziwashangazao, eliyotosha. Donc, iyo nde mana pvoko wa Komori wendji, kwatsushinda elewa ze discours zilo ne makandida, parce que makandida kwatsushinda waonesa zila nvu zahao, o wakati unu we sharia sharari. Marahaba mendji sha, ngamdjo ndjia mbapvi harumwa suala iyo, nonese ya ukana, izo kweli, kwatsuonesa zila nvu zahao, sha ndo ukana, ngamweshelwa hama ndapvaha, e makandida wanu, waka wafanya mwonano wahao ndawo na ye communauté internationale, wa usiku uwo uwo, hofanywa mwonano uwo, wende wa déposer requête contre Azali he hadisi inu à la cour. Ngamtsozishela hama ndapvaha, she requête iyo ngedja aboutir pvahanu. Wadja djana inu, wakaonana ndawo ne Collège des Sages. Wadja waroha pvo tsena, wakaonana ndawo ne Union Européenne. Sha, ngamwelewa ya ukana, il y a des moments ko, ye madhwamana, au rambe wa ze communauté internationale zinu, au les pays amis des Comores, wo udjuwa undjia harumwa ndrongoo za husu. Eba zinu tsi nde zatsongeza leo, hoka leo candidat Azali Assoumani, yake kakubali urenge congé yahahe, eba apvo ngadjaka handza yadje yarumie ila forcing ne pouvoir yalo nayo ya uraisi, ya udjuwa ubloquer ze ndrongoo izo, ehe, eba wewe ngono ya ukana, le shawiri ladjo ladhimu ike makandida watsanu wanu walipviri. Bon, le shawiri lo ngilo dzima. Izo ndizo Wakomori wadjo handza. D'accord. Ngono, Wakomori, ika ladhimu habili, parce que mana sharia sha yontsi, shinu tsi sha Azali Assoumani. Sharia shinu tsi sha opposant. Sha shinu sha yontsi, shinu sha Wakomori. Donc, leo sharia, tsitsora tsi umia, bari tsi waze vote. Sha leo, e makandida wanu iko ladhimu washemele, ukaya, ngarendao harumwa ze vote, sha nge ladhimu e makandida rike sawa. Karina udjoka président, ridilike candidat. Donc, nge ladhimu, donc, izo ndizo Wakomori wadjo handza, ike makandida wanu wahabili, wamba nao, e makandida waho rais, nge ladhimu rike sawa, donc, hama nde namna sharia shahamba. Sha leo, ngaridjo heleza ndro, ngaridjo hwesheleza ndro, hama nde namna pvoko uzi avancer mbapvi yapvo. Naam. Ukaya ye règlement intérieur yahe Union Africaine, kena udjoka udjumwe sharia sha daula. D'accord. Sharia sha daula, shamba président eka nge candidat, nge ladhimu yende congé. Donc, apvo ndo mbapvi hanu pvoko Wakomori walindao ye makandida waheze ledji. Donc, iyo ngiyo mengoni mwa sha tsonga, ko Wakomori waredjei dingoni, kapvatsi mndru elewa ze vote zinu, kapvatsi Mkomori hwelewa, donc, wandru kwatsi motivé, yokaya wandru we milliers, milliers za vote. Karidjamba wandru kwana henda wa vote, karidjamba sha ngarambao ye situation, ila motivation ilo no Wakomori, hena, no, ize sharti raonesa pvanu, izo nde sha tsonga. Donc, apvo apvaha naridje mbapvi harumwa ye suala wayonesa pvanu, yahe Conseil des Sages. Naam. Ngafikiri uka hama nde namna rishia ye convocation, owaipveha nde Conseil des Sages. Sha, ridja riono, ukaya owandru wakaupara e makandida, wakaone makandida usiku wa djana, wala ma notable. Yeah. Nde ma notable wahe Ngazidja ndo wandru wakaya. Halafu, riono mastaajabu, parce que riono owandru wa répondre nde makandida, wa recevoir makandida. Wanu watsohandza ze vote tsena waparwa, sha wao wamba karitsuhudja. Karina udjo kantsi sina wandru wamba ngwendo harumwa vote zitso za haki, no sisi ramba karitsuhanda harumwa za. Donc, apvo karidjo udja wasitsi. Donc, wanu ma notable, karina hamba Conseil des Sages, sha ma notable, wa recevoir ye makandida, wende wahadisiwo nao, e discours wetowa yapvo, si ngarandzo amba. Pvanu, yo nyangu, Ahmed Ibrahima, naam, naam. Ko mndru hamba ukaya, amwandzo amani. Sha nge ladhimu wahandane madhwamana wanu riwastehiyo, wazee wahatru. Wazee wahatru riwastehiyo. Tsena ngariwone ko mastehi. Wauzise. Eba ni amani ya Komori, imenye haende. Ani watushe problème. D'accord. Watushe mana amani inu iliyo. Ukaya ngapvo wanadamu, ngapvo madhwamana wa Komori wamba, karitsuhandza rende harumwa ze vote zinu, ba kazitsi za haki. Na wamba, sisi, ngarendao, basi sisi wa muhimu riwane, rishindane ne mwa ye daula, besho kazitsi za haki, sha ngarendo rashindane na. Donc, iyo nde problème. Donc, awe amani, ndo pvanu, ngatsuko direze, ngatsinga direze, e pvanu ye geste ma notable wanu waifanya, wo muhimu wahe daula, ya hara handa congé, parce que iyo mengoni mwe shitao libaya, harumwa entsi yinu. E ma notable wanu, wo weshiyo ukaya, e président wahe Cour suprême, hatolwa, ni candidat. Parce que wakati Azali Assoumani yaka humtowa, haka candidat. Pvanu besho kadjaka candidat. Naam. E mwa ye daula kapvatsi sharia shimruhusuo yatowe président wahe Cour suprême. E Cour suprême ila ngiyo djuu mwa président. Wala ndo wa corriger. Wala nde ma gardien wa respect ya le constitution. Donc, halafu, iyo nde imenyao, ze ndrongoo izo, izo nde zimenyao, ye amani ya yontsi. Donc, apvo nomba pvahanu pvoko, e ma notable wanu, wadjo toucher problème iyo, wadjuwe, weleze wa Komori ukana, pvale mane mhuu wahe daula yafanya ze ndrongoo zila, pvala ndrongoo kadha hata kadha, apvo kweli, watriya amani, watareki. Donc, wa recevoir ye ma candidat wendza, warudi wa recevoir. Wanu watsohandza ze Wanu watsohandza ze voti. Nde amani. Yatsulahiki wandru wa Azali, wandru wa Azali, wala wandru wa Azali, wandru wa CRC, ndo wandru watsuhenda. Donc, wanu wahamba kwatsuhenda harumwa ze voti, nde wawambiya ukaya, zila rahamba, henu usiku wa hasha, ngatsingo mniko haki. Ukaya zinu tsi voti, zilo za haki. Weshelezeza. Donc, iyo nde mana nonesa ukaya, pvanu, wandru wahabiliyo, uka ngarandzo amani, so kapvatsi mndru yadjo subutu yambe katsuhandza amani. Bien sûr. Ha, iyo ndo ndziro halisi. Naam. Donc, wandru wanu wandzo wadjuwe réconciliation, na watoucher ze problèmes za ta wa Komori, wahara, harumwa ze voti zinu, ze problèmes za redjesha wana wahe ntsi inu dingoni, amuono, apvo, ngapvo ze problèmes za maesha, zilo ndziro tsena, amuono. Donc, izo pia, izo nde ze tabu, na yapvo, kangaredjeyo, sha ndo wandru walo ne ntsi inu ho mihononi. Donc, ridjo tsaha, e ma notable wala, waredjeyi, e madhwamana ye ntsi inu, wende watoucher ze problèmes pvoko ngazitoucheo o wa Komori. Marahaba mendji holiho Leila namna ikao ngodjibu ye masuala, marahaba mendji wangalizi watukufu wa Chaîne Libre des Comores. Ngarimwambiyani ukana zinu analyse mahususu ikao rikusudi rizifanye leo, ndasi ne mwananyasi Mohamed Abdou, udja ye mwanama Ahmed Ismaila, nana ni Ahmed Ibrahim, ili rimunisheni mbapvi ila hawa ya siasa ivumiyao ye ntsi, ye makati yanu, haina mndru yarambuwe isho yandzao, mana ye makati yanu, bien sûr, ye Komori, ngasi harumwa ye troisième millénaire, ye Komori isa ibuhe matso, ibakisha ya ukana ye Komori idécoller, harumwa mwendeleo usoni wa maesha bora ya. Na udjwa uka pvanu ike karibili amba mengoni ne ze ndrongoo ikao zitriya uhara na taradudu usoni mwa wana wa Komori. Déjà, wana ngwao vacances, katsina uka watimizi trimestre. Harumwa ye côté yahe ze lekoli za daula, wana kwatsusoma. Wandru waroha vacances pvatsina uka wasomo. Orendo angalia mengoni ne ze ndrongoo ikao ngizo na utaumara ya utungu, ndo mpandro wahe maesha yahe na usiku. Na hunu, ni madhwamana warendesao leo ngwahabiliyo, wabaliye, watowe ntsi inu harumwa she hitswa umadjini, pvanu ne maha 2030. Eba kweli zinu pia, tsi nde zatsongeza zinu pia, almuradi, wa Komori ngwao pvanu, ngwadjuwa we shatsongeza, leo, la uaminifu wahe Mkomori ne mndru wa siasa, wendao na utawa awila amani. Ngamdjo hambiya ndrongoo za saya, usiku wa leo tsiono réaction za baadhwi za wanu, wamba ukana kwatsutsaha voti. Ikao, mengoni ne madjawabu wayatowa djana hosoni mwe collège des sages ndizo, ya ukana, est-ce que c'est le moment ya ukana mdjo homwambe, ngamtsaho msimimize amani na mabaya shihwi na djana yadjiri harumwa ye ntsi inu ngamdjarongoa. Est-ce que c'est le moment ya ukana, leo ngamdjuha, nyi wazee wahatru rimstahiyoni. Mtsahe amani na hunu ngamwonao mseto wendao kamtsurongoa. Eko maye amani ndo kaukantsi, harumwa upande, ikao wizani kotsushinda udju. Izo mengoni ne ze ndrongoo ikao itsongeza, leo ridjusa she hitswa ili rimonesheni mbapvi, ha mukhtaswar, ze ila actualité ne hawa yashelewa harumwa ye ntsi, afikiri ya ukana pvasa, mwanama papa, ehe, ye holiho nde hawa iyo pia. Na haina usiku wa hasha ngarendao no uka karibu no mwezi wa janvier, wakati kao, na we Mkomori ya lazimu yadjuwe, pvanu ne le 14, edjo ka utawala ye ntsi inu maudu ndo. Eba ye mwana udjo ka ubala ye drapeau yahe Komori maudu, wo mndru ikao, ndo wa Komori wamfikiri. Aho mndru ikao ngudjo hudja leo, yanikiwa djavu wamba oka juzi pvaka gwa ndzima. Juzi zipviri ha djau, yatsongeza leo wanu watsohandza voti walo ne rajila, ya ukana juzi waka makandida 11. Azali harenge mfano, ndizo wo wambao. Leo ngwao sita. Contre un, ngwao watsanu contre un. Siku wanu ze fikira zahao kwatsono ka izo Azali yalo nizo, izo ndjema, hapvo yaka hata hapva hawo kwatsona transparence na équité. Wa mdungano, na mstehi wahe code électoral. Sha wo ngwaonao ukana ze ndrongoo pia zirariwa. Ehe, upvanu rawaswili pvanu. Mana pvanu eza baki nde zindji. Upvezo wa matso haho, ha dzitso la kitrangazadji, eba hudjo makinishe Mkomori, au udjo ambiye Mkomori, yabaki harumwa daraja hindrini, mana izo rowombeyao pvanu pia, amani harumwa ye ntsi. Marahaba, Ahmed Ibrahim. Ngafikiri ukaya mndru endo angalia e maesha, apvo no mbapvi hanu ndjo handisa, ne maesha yahe Mkomori. maesha yahe Mkomoro, ani iyo nde ilo commun yahe situation inu pia rizamo pvanu, nde maesha yahe Mkomoro. Maesha yahe Mkomoro ngayo hambwani, tsena ngayo hambwani, he namna ze bei ziliyo. Parce que ze bei ziheya hadju. Tsena ziheya, donc, ya hula mba hindru, ya mtosha, ene famiyi yahahe. Apvo mndru endo wangalia, ila namna wandru waenshiyo, ila namna wandru waenshiyo. Famiyi zindji, au rambe à 80% yaheze famiyi ngwaenshiyo, heze famiyi zahawo zilo pvondze. Zilo Ulaya, naam. Zilo Ulaya. Naam. Nasi, nareshelee ndro, ukaya e siasa inu, randzi 2019, e diaspora wandiso habili ukaya Azali nalawe. Wandiso habili. Na apvo e mana waka handiso habili, nde namna ze voti za 2019 zadjiri. Iyo nde mana pvadjuha ze mouvement zindji zindji pvondze. Ngono, wandiso fanya ze manifestation ze mfumbili, ra Marseille, ra Paris, ra o mahala pia. Ngono, donc, ze manifestation izo zifanyiwa hata mpaka leo. Donc, wandru wawaswili daraja. Apvo ndo pvahanu nandzo niwaswili, harumwa ye suala hawo. Wandru wawaswili daraja pva, ya ukaya eni mndru ngudjuziso. Epva na janvier, ye Komori ngedjo kapvukana nadje. D'accord. Harumwa ze parti ndraru, pvoko rizonesa, ho mwandoni hunu, wafikiri wandru waridunga, naam, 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 wa suiveo, kana urudi ndo, ndo redjei, ndo redjei. Naam. Sha riono, omfumo rakanu ula, ngapvo président wahe gouvernement de libération, eliyo kaya, wandru pia wamwishiya, Ziko. Ziko, naam, yalawa harumwa région ya Mbadjini, hahabili ukaya, ngundjiyo kutsudjuwa. Ngudjo, na pvo katsudja waeshe, sha ngudungo na tengo. Riono tsena, entsu ya pvili tsena, e madhwamana wahe mouvement Mabedja, wahabili tsena, wamba ngwadjao, ngwadjao pvao. Naam, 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 naam. Apvo ngono, donc, iyo nde mana nakandza nutsengeleze zo kaya, e situation ngiyo ndziro, ho mndru shinda, d'accord, d'accord, yafanye analyse ya ukaya e situation ngedjoka à droite, au ike à gauche, au ike au milieu. Ye wandru wandisa manifestation, randzi 2019. E wandru tsena wa classe politique waonesa ukaya ze vote zinu kazitsi za haki. E wandru waka dans l'opposition, wamba oui, ze vote zinu kweli kazitsi za haki. Sha pvanu ndo mba pvahanu ridjo shinda, riwane ne muwayi daula ndo harumwa ze vote zinu. Ye mndru yahantsi gouvernement ye iparoka de libération, randzi 2021, iyo ye objectif yawo, hari yadje ya libérer Komori, ba irengwa otage. Yatso pvanu. Yatso pvanu. Mdjo. Ye Mabedja, kwa wadja handani, wadja wanazidjana watsanu. Mwono zadjiri. Donc, leo, waonesa détermination ya ukaya ngwadjao. O mwezi unu, na apvo le 14, wahabiliwa vote. Donc, iyo, anali, idzitso indini djoka wona harumwa situation. D'accord. Apvo tsikandza nuonese, nindjiye ni développer, owaridunga welewe, ila namna e situation iliyo. Awono, donc, sha ndo hamba ukaya, ndo uredjei hakuyu ukaya, owandru walona imani. E madhwamana wahatru, owazee wahatru, walona imani, wahabiliyo amani, naam, na watushe, au wambe, ze problème za kweli, zatsonga yentsi, yawaswili opvahanu pvanu. Apvo ndapvo ridjo shinda rihundre solution. Sha ka wapveruwa, wapviri djau, kwadjatushe ze situation iyo, mndru kana kushinda yafanye analyse. Naam, naam, sha umuhimu wahatru, ndo uhambia owakomori situation ehali iliyo. Halafu heni mndru waye, yadjifanyilia analyse, hotsani waye, she e réalité, kapvatsi mwanadamu uyenshi, wotsi djuwa, mbeshwa djana riono, ye CRC, wafanya budjiliyo harumwa ye stade Misiri ya Ndzuwani, wakomori wendeyo, pvala wakomori wendji wala harumwa ezisiwa ra Ngazidja ra Mwali, wende, donc le budjiliyo lifanyiwa. Eze ntsu zidjao izo, engazidjo rudi washinde wafanye meeting hunu, engwadjo shinda wafanye Mwali. Donc, iyo nde mana tsikandza nionese, ni développer, sha tsina kushinda nihwambiyo ukaya e situation ngedjoka namna djao, namna djao, mtukufu. Marahaba mendji, wananyasi, marahaba mendji, wangalizi watukufu, risa riwaswili harumwa ze dakika za mwiso zaho mpango wahatru, au ye ila émission ya analyse yahatru. Sha izo ridjo hamba harumwa izo rahamba umwisoni hunu ndo ukana kweli, Ziko ne gouvernement yahahe ngwadjipanga wadje wa wandru wa siasa. Eba hakika kweli Ziko ye absence yahahe harumwa muda mwindji yatsuoneha pvo ntsi dju pvanu. Est-ce que ces derniers temps ngudjo shinda yabaliye fikira za utsongeza Wakomori wamwelewe hata pvafanyishihe taux d'abstention harumwa ze voti zidjao? Allahu aalam. Djabu yakaya wanu wahe mabedja, wanu waka wapviri pvo ntsi dju pvanu, wadja riono ze mouvement ne ze tsaka za dju harumwa entsi inu ikao wadja ha objectif ndzima nde maesha madziro yalio harumwa entsi ikao wadja wambe tsi djao, wadja wapvambaziwa, watrawa, tsao wamba ngwadjao, ibakisha ya ukana est-ce que kweli wadjo ka ushinda wadje wasaidiye wanu wandzo wawane ya ukana watowa Azali ha voti, au wadjo wawangariye wanu wamba ukana kapvatsi voti bahi dje zamba ngapvo yahundra au yatsu. Almuradi wangalizi watukufu wahe chaîne Libre des Comores, rikandza rimonisheni ukana le djio lahe ye mfumtsanu inu riwafikiana rifanye mpango mahsusu ya udja rimonisheni mbapvi ila hawa jimla iparihaniwao harumwa yentsi, haswa ndo upande wa heze voti, na ila namna ikao Wakomori wadjiprésenteo, na ila absence ikao nge parihaniwao harumwa yentsi yahatru, yapvo rikahandza rimonisheni hau mukusudi tsena rimwambieni ukana makati yanu ngaridjihundrao pvadzima hunu masiwani, ngasina mwanama, papa ikao ye mengoni mwa kizimbeni, au rambe nde ma journaliste vedette wahe chaîne Libre des Comores, yapvo haonesa upvezo wa matso wahahe, riwonesa upvezo wa matso wahatru, ngarombao Mngu haini saya pvadjo pvenu haza nyumeni, rido redjeilana harumwa wo mfumo wo ushashi nkado mbili, remonishiyani ha ujimlifu ila hawa ya heze voti heli zidjao, yapvo baada ngasi harumwa ze dakika za mwiso, nafikiri ukana, ikawaida ngapvo ndrongoo ikao ridjo handza auzo aswilishi ha mwisoni kabla redjenda rakaza kifo mpango wahatru mwanama papa, ngaridjo hunika be kwa dakika mbili, uonese zila ufikiriyo quand même, kabla redjenda na ula hawa kabisa. Pvanu objectif ya heze points zinu za discussion, ndo ukaya Wakomori, surtout Wakomori walo mahala hule, welewe ndro ye hawa ya siasa ilo masiwani. Hini mndru pvoko udungo ye chaîne Libre des Comores, yadjuwe yezi ye siasa, engasi harumwa wakati ndrini, engasi harumwa daradja ndrini. Uzonesa ndro yapvo, ka ngaridjo usana, hena mfumo, rishinde, rifanye point mbili, ridiscute, ronese wandru ila namna ye siasa iliyo. Donc, ha ufupvi, rizamba pvanu, randzo mwando, ukaya ye suraya iliyo harumwa yentsi, surtout harumwa she isiwa sha Ngazidja, hunu rienshiyo, mndru katsuona suraya yokaya ngapvo campagne. Ngono ba, zila ndrongoo yo, zila taratibu, pvoko zo utrilwa ndziani, za communication, pvoko zo ufanyiwa harumwa voti, na ndo ukaya pvabulwa biro harumwa emidji, na ne mafoto, amono, ne lefidjo pvoko lo ukaya o wandru wazunguliao, ze ndrongoo izo kazitsi, e makati yayo, yo nde mana pvoko ngaramba uka kapvatsi suraya za voti zahao, na mwelewe ndo karidjamba ze voti kazina ufanyishiha, karidjamba kapvatsi wambao ukaya zinu tsi voti za haki, donc ze qualité izo pia ngizo, wontsi djuyu, sha ze suraya za heze voti, sisi, rilo hunu, raha, karitsuziona. Donc, yo ndo pvahanu ndjo utimiza, ha umwambia nditsena ukaya, karina urantsi umunishiani, eni namna, eni saya pvadjo udja za nyumeni, uhusu e siasa ya hunu Komori. Marahaba mendji wangalizi watukufu wahe chaîne Libre des Comores, marahaba mendji wanama watukufu ikao ripatana harumwa e mahadisi yanu, e mazungumzo yahatru yahe hawa ya siasa ivumiyao yentsi, na mengoni nizo ridjo henda na ukaza kifu, ngaridjo munisheni ya ukana e makati yanu, ngarendao na ukaza kifu mpango wahatru, sha ndo tsoredjei mbapvi ya ukana Allah, Allah, mwanama papa mengoni ne shiba sharunga uwadzadze, ne mbaba mwenye uzaya, ukana ngasi harumwa crise ya msomo, na hunu, ma leader politique wahatru, kaitsina opposant, kaitsina ulio au pouvoir, ba hata wanu watsu handza voti, haina mndru hahafili, haneze idéologie zahahe, na hunu ritimizi mezi miraru ya msomo, pvatsina ukana wanazidja wanasoma harumwa ze lycée za daula, neze collège za daula, neze école primaire za daula, wana wanu. Pvo, ndo womba Mungu, yeuke wandru wanu, o mahala, wadodjo yeukana, pvanu, e mdzadze, wa développement msomo, na o msomo frère. Nde hali iyo haumbisa ye information pvoko yonesa ya, parce que yo ndrongoo muhimu na ndo msomo waho wana, ngamfikiri ukaya e mafundi, e mbandro heze information rahundra, e mafundi, e mbandro ngo waitsahao, ha handani nde ze conditions de travail, ngizo hambwa ni hakuyu, nane indice yaho mshahara, uwo hambwa ni hakuyu, ngasina maha mindji, waitsaha, wahundru promesse kado zindji, ne madhwamana wahe sirikali. Donc, toujours ze ndrongoo yo, ngazi, e sirikali wafanya tentative ya handani, ya ukaya, wa recruter mafundi wa nyumeni, sha i échoué. Donc, apvo mbese, lwandru sana, wa soutenir e mafundi, nane, na wanazioni, ili pvahundre nshawiri, amade hali wamba, parce que, o walatsao ndo wanazioni, mezi miraru watsusoma, iyo mindji, halisi, na sana mindji, surtout ndo wanazioni, walindwao, wafanye ze examen, unu mwaha, donc, eka kwadjasoma, iyo ndziro, ndapvo ze école privée, wandru wasomao. Donc, yapvo sirikali ngwadjoka organiser examen, ngwadjoka organiser bac na BEPC, ya wanazioni walo dans le privé, ye walo dans le public, apvo bahi kwanao. Donc, nge ladhimu we suala iyo, karifanyo appel, na ne matwamana wahe sirikali, donc, surtout les ministres de l'éducation, warendrazi, watsengeleye ye mafundi, wa proposer namna pvoko, pvahundrihe shawiri, ye suala inu. Oh, marahaba, marahaba. Marahaba mendji, ngaridao na utria taaliki wo mpango wahatru. Marahaba mendji wangalizi watukufu wahe chaîne libre de Comores, ranyi mdjihundrao pvondze mwe Comores, ranyi mdjihundrao hunu masiwani. Usiku wa leo riwono aula rifanye mazungumzo makhsusu harumwa ye hawa ya siasa ihumeo entsi yahatru, na nyi ngamdjuao ya ukana mka pvadzima na Ahmed Ibrahim, mwanama Papa, mwanama Ahmed Ismaila, ngarombao Mngu rido henda na humunishiani ana kwa ana, harumwa mfumo nkado mbili, eka Mngu apvendze, e hawa ya siasa ivumeyao yentsi, hata mpaka ndayapvo ngarendao na utria taaliki wo mpango wahatru, na womba Mngu dje ripasane harumwa makati ya saya, eka Mnyezi Mngu hariha namo, riunishiwa Komori zidjiriyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.